dom potu nili esonalam na thani pu litum isda seta ilam si kisinai pusi la supreme bank supreme pulu litum ke sopo pali tum ke la ke banga khai lam lo pot la ke ning he du nang ne litum kat bi ke ilam sinai pusi nona subita na petlam pu la bank supreme lu jo potum jo la ke supreme ke ha a bolong ta am jer we aro ne li na petlam tu pu la bank sopo lo jo la ke amu siwe la ke amu the oi pa amu siwe an par ka lun ta nang lun pini pete nang lun pipu ni tuma che phong ang bong ni ke e supreme pen so long ni tuma che phong thek klong pese ni tum ke alun da do po to e hakko pen suki ma ro ni tuma che phong thek klong e ke e supreme pen so long ni tuma che phong thek klong pese hakko pen alun da do po to la le buji re mo dei i des akar bia tum sita